Ladies and gentlemen, welcome to the channel. To the channel. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Ya, ya.